Technical Department, Chief Technician Ramir Tanay, sa Newsroom, News Manager Mar de la Cruz. Good morning po sa Endoga Boss. Oy, kumusta lamang sa tuyang matangon niya na pag-aaga? Hi in the morning. Hello. Hello, how do you do? First, kumusta ang mga teachers natin? Kumusta lamang kita dyan? Mga teachers na mga magurang. Ha? Mga teachers na mga magurang. Mga teachers na mga magurang. Bako ngunyan, namatian nindo kung paano maging teacher. Mapagalong pala niya Henry M. Iyo na nga niyan. Mapagalong pa. Na-experience yan na-experience kung noon, pangalawang magulang ay ang ating mga guro. Ngayon po, ang pangalawang guro ay mga magulang. Tama kita. Para binuang nga dyan, tama kayo madamay kaya sa libong ang payo kung nga naga. Alright, oy, kumusta po sa tuya tabi ng mga kababayan dyan sa Daraga Public Market, Legazpi City Public Market. Magandang morning. Kumusta na lamang kita dyan? Uy, sa mga birthday. Happy birthday po sa Endoga Boss. Sabi po ni Sir Ben, good morning. Ay, sandali lang ha. Sandali. Ito. Sabi ni Sir Ben, always set your mood positively every morning because the best way to do anything is to start something while smiling. Yes. Tama ba, Gadi? Yes, sir. Dapat po positibo ang pag-aagat, ha? Buda tabi sa roon sa mga marahay na paagi po para makapoon kanin maray. Iyo po mga tugang mag-ulo ka. Yan, di ba? Always set your mood positively every morning because the best way to do anything is to start something while smiling. Smile. Ayan ang kataning mo. Diyan. Kiblita daw. Tapi ka daw sa baga. Ako sa dagahan. Tapi ka daw sa baga. Tabi na kataning mo. Tapi ka daw sa kataning mo yan tapi ka daw na baga kang kataning mo. Pagkiling, ulukan mo. Sabihin mong good morning. Smile ka, smile. Taraman mo, God is good all the time. Sige daw. Tabi, sige daw. Gibunta daw. Tangani po lamang na magmakita. Sige, tapi ka. Tapos ulukan mo. Smile. Yan, smile. Yan. Tapos taraman mo, God is good all the time. Yan. Diba ulok man siya? Tapos sabi, alam mo ba na mahal ka ng Diyos? Aram mo naman na padabagakan mahal na Diyos. Yan. Diba? Mga pampagood vibes, mga tugang in the morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Nawara jing, maluya jing, so sa tuyang kwarto sa laog. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Alright, mga buena manong bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB. Habang kamo dyan nagapasiram-siram lamang, Nagapasiram-siram lamang in the morning, Nagapasiram-siram lamang. Ini po ang mga buena mano niya tong bareta in the morning. Mga tugang, mga baretang may init, digdi po sa Morning Hirit. Oh, okay. Dapat na tabi na pakusugon kimaray ang pag-abot kan mga turista, mga tugang digdipo sa Legazpi. Dahil ang tanaging hababa ang bilang kan mga nag-arabot sa tuyang syudad, magpoon kan mga nakaging aldaw. Dahilan po mga tugang sa pandemic. Sinabi ni Legazpi City Tourism Officer Agapita Pacres na nasa 64,000 sana ang turista na nagbisita sa syudad hababa kumpara kan taon 2019 no minabot sa 1 milyon katawo. Harayon man talaga, Harayon man talaga. Dahilan iyan mga tugang sa pigapod niya to na pandemic. Sinabi ni Pacres na dit-dit nang inguhaon da tabi kan lokal na gobyerno na makabalik ang turismo tanganing baglangkaw ng ekonomiya. Sangon yan, nasa ararom na pagkaplano na sabing opisina sa mga posibleng estratehiya tanganing makabalik ng halangkaw na numero kan turismo sa syudad ng Legazpi. So, dapat man talaga magtagapon po na pero dapat mahigpit kita mga tugang sa COVID protocol, tampag-abot kan mga dayuhan digdi.
Saro po yan sa mga, lalo na mga dayuhan, saro po yan sa mga paagi na baka po magkaproblema kita sa mga maabot na aldaw. Sa bagay, sa Boracay baga, binuksan na baga sa Boracay, di ba? Binuksan na baga sa Boracay ang negosyo. Mga tugang mahigpit na mapasunod nin mga lakdang ang Provincial Veterinary Office Kanalbaing sa pagmomonitor sa mga orig sa palibot dahil sa padagos na pagdakolkan mga lugar na apektado asin mga orig na nagpositibo sa hilang na African Swine Fever. Kinumpirmar po ni Dr. Pancho Melia sa pagkasabi ng sa indang opisina kay po na obserbaran ang mga atama na orig. O kamuda dyan kung may mga atama na orig obserbaran yan, katakod kang padagos na pagpositibo kan mga orig sa ESF sa Barangay Tambo, kang Ligao City. Sinabi pa kang Provincial Veterinary Officer na dahilan kan siring na bagay, kung dahil maagapan, posibleng magkaigwa kita ng problema sa mga maabot na aldaw, lalo na ngunyan baga, mga tugang na sa tuyang palibot, kulang. Sa Metro Manila nga ni, kulang na maray ang numero kan karning orig. Mga tugang nagtaot po nintabang si Albay District Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa mga constituencies kan barangay sa 3rd Distrito. Ini matapos na manginot sa relief distribution sa mga residentes kan hariyong barangay sa kamautan na matabangan na makaangat lamang ang sa tahukan pandemya kan COVID-19. Padagos manggiraray ang paglibot ni Cabredo sa mga barangay tanganing enggan niya ron ang mga kababaihan asin hobenes na mag-entra sa Taranuman Project tanganing makaprodusir nin pagkaon na yun makatabang para madugangan ang income sharing man magamit sa oral daw na pangangaipo. Iyan. Yun talaga yun ang pwedeng gibuhon tango niya na may pandemya. Inan dapat nagibuhon tang may pandemya ta pagkaon mga tugang an sulamenting demand ko niyan. Hindi po sa ano yan Hindi po mga tugang sa satuya tabi na palibot. Okay? Padagos ngunyan ang lakdang kan mga lokal na gobyerno para mapakarahay ang mga ulang sa tinampo sa sendang sentro din munisipyo syudad. Ini po pagkatapos mga tugang na ang DILG. Pagkapadagos na kanse ng evaluasyon may kiraraman sa road obstruction sa mga lokal na gobyerno. Napag-araman po mga tugang na ini ang rason kung nata ang DILG nagkakaigwanin lakdang na mabalidate ang ginigibo kan sa tuya tabi na lokal na gobyerno. Mientras tanto, dito tayo update kita mga tugang kan COVID-19 sa Bicol Region. Update tayo ng COVID-19 sa Bicol Region para po mga tugang maramantan mga latest na informasyon in the morning. Sandali lang, ito po ang latest natin. May duwa lang Good news to duwa lang mga tugang ang positibo sa COVID-19. Sukasuha po na sa Camarines Tabi, duwa lang sa Sarong Calabang Gabuda, Sarong Naga City. All the rest mga tugang day po din kaso. Very good Mientras tanto, sa mga naging test results, nagnegative sa 18 sa Albay, saro sa Cam Norte, 135 sa Cam Sur, daypong data o daypong kasong nagpararang katan Masbate and Catanduanes. Mantang negative po ang 37 sa Sorsogon, 5 sa Legazpi, 28 po sa Naga City. Yan Good news yan dahil po din gadan, mga tugang duwa lang po na dagdag sa Bicol, kung kayaan sa tuyang total na active cases kan COVID-19. Iyo po ang bale 486 mantang mga tugang ang recoveries niya to na na-report 24. So na-recover mga tugang sa sinabi ng kahilangan. Alright. Iyan po ang mga dadag niya tong mga sumada kan mga bareta ko niya na pag-aaga. Hindi po mga tugang sa DZGB. Buena manong bareta in the morning. Igwa pang saro Supisyente databi mga tugang ang karning orig sa satuyang probinsya. Wala pala tayong problema
Sufisyente palan ang karning orig sa probinsya. Pero sabi ni Bunjing hain. Mahal nga ya. Mahal duman, Jing. Sabig duman mo, Jing. Mahal duman. Dura, no? 500. 1.5. Gapunta ka, Jing. Sa rawayon ka naman. Oko, dahil kitang problema, oh. Sufisyente databi ang karning orig, mga tugang sa probinsya Kanalbay. Sigon po kay Regional Director Roder Tornelia ng Department of Agriculture sa Bicol. Kung saan ang mga hog raiser hali po sa mga karning orig, sufisyente daw ang pagkukonsumo sa probinsya Kanalbay. Oy, very good na. Sa mga taga-Rapu-Rapu, may kuryente na palan dyan. Pagkatapos na inaguraran, mga tugang ang proyekto kang Napukor, may kinaraman po sa pagabugtak nin sarong diesel fire generator sa Rapu-Rapu, Albay. Oy, very good, Magiging maliwanag na ang Rapu-Rapu, permi, Magiging maliwanag na mga tugang ang Rapu-Rapu. Dahil maray databi. So, generator na na-install mga tugang sa sinabi ng lugar. Okay? Iyan po ang mga buwan manong bareta in the morning, mga tugang sa DCGB. Ngunyang pong aldaw nin Miyerkules. Buena manong bareta sa morning hirit. Beno. Kung mga buwan manong bareta, yan, Abang kamo niya nagmamata, automatic may bareta na. Sabi ni, dito muna tayo, Happy birthday po kay Moriel and Clifford Marmol. Sabi ni Ate Sally Magdaong. Belated happy birthday daw. Mientras tanto, amigo, tapikon ngo natabi iya nakataning sabay kinda. Tapos sabihan mo na, be, maturog giraray kita. Ano man napahit mo man yan? Jay, makaray ka na amigog dyan, tirada mo. Mga tirada mo na naman tapikon mo. Tuyuy. Ano nga? Katurog kitang. Mata ka na. Iyon na. Manata maturog giraray kita. Punudong kita. Mata nang yasin ini. Okay, Ma'am Yet Cornelio, belated happy birthday tabi sa imo. No. Sabi niya, correct ka po dyan, mga parents and teacher, ang mga teachers na, sa mga teachers, mga parents na. Baliktad na, kaya ako nag-retired na tama paghalo ng araw ka na sistema. Iyo, alawigon man si Ma'am Yet na naging teacher. Pakiapo tabi kay Ramon na paminta kung may kasagyan kay Raul, Salbay District. Oy, Ramon, paminta, bipapot na sa imo kung may kasagda si Raul. Duwa ang tama kan sa rawayo na ini. Alright, oy, sabi ni Ate Marcia, Diyos maray na agatabi, God for the new day, and I woke up at the right side of my bed. Happy. Salamat, Lord. May our day may filled with graces we needed most. Let's take care for each other by our prayers. Salamat. Ingat lagi, Ate Marcia. Good morning, Tabi. Pakikumusta na lang kay Chaoring Buda kay kay Chaoring Buda kay Mama Paro. Okay? Good morning sa mga aki ko, Angela, Marie, Ryan, James, and Stephanie from Mama Ayi. Yan. Happy birthday. Good morning, good morning daw. Hali sa mga taga, good morning sa Buyuan, Legazpi. Sabi ni Tano Ayala. Solid Macedonian Heritors. Recent listeners, belated happy birthday kay Reynaldo Tobing sa Ritan. Diyan nakatutok po kay Roger Bilyodo family, Bulawan, Agripa family diyan sa Maslog. Also Aranya family, Lacanula Drive, Gogon, Legazpi City. At saka around the world daw. Sige po. Kuya, wala pong sound sa DCGB app and tune in. Naayos na po. Jing. Check mo tabi, Jing.
Wala daw sound yung DCGB app natin at saka yung tune in natin, ha? Paki-check mo daw, tabi, amigo. Ha? Happy birthday po kay Princess Yolene Cervantes. Kapal ka may birthday, di? Happy birthday kay RMG Corinthians Año Nuevo. At saka sa saudan daw kan Santo Domingo, pakibati daw po mga paratinda digdi sa saudan kan Santo Domingo Albay. Ta parangkal na boses mo digdi talaga, na? Good morning tabi mga taga Santo Domingo Public Market. Yes. Hello-hello lang mga amigo. Good morning tabi dyan sa Endogabos, mabuhay ka mo. Pakibati tabi mga happy birthday sa aking nasipin. Birthday ngo niyan. Happy birthday. Happy birthday. Makusugon ngaya ang monitor sa buyuan, sabi ni Tano Ayala. Okay? Birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. Aramon ta daw mga tugangan mga buena manong report. Ali po dyan sa luwas. Nasa linya po ang Mega Force Patrol. Happy birthday. Dugang kita sa kinamumugtakan ni Jomar Bien. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Saro na naman na duruda kulang kamadanin droga ang nakumpiskar kasubanggi. Kan mga miyembros kan tabako pulis asin kan pinagsararong puwersa kan pideya halik sa manlain-laing Aha. na partikan rehiyon digdi sa syudad kan tabako. Ini matapos na magkondusir nin bypass operations ang naunambita ng mga autoridad sa residensya kan saro na pinagtutubodan na dordakulaman na puser Aha. digdi sa syudad kan tabako. Ang sinakyada iyo ang sarong residensya digdi sa may parte kan Barangay Santo Cristo kan Tabaco City pasado alas 7 kasubanggi. Naabutan sa residensya ang mga personang minasunod na iyo man ang inarestar kan mga autoridad. Gistoni Bungat, 26 anyos, Arcel Bungat, 21 anyos, Johnny Helo Cepeda, 21 anyos, Salustiano Joel Casero, 61 anyos, sa ginibong pagrekisar kan mga autoridad sa naunambita na residensya nakuha digdi ang poco mas o menos 50 gramos ni shabu na nagkakantidad ng 340,000 pesos. Susog sa informasyon ka na nanako kan DCGB News sa ang mga autoridad iyo ang dakol pang nato-target digdi na sa indang sasakyadahon o kaya dadarapopon sa paaginin by basto search warrant. Magigirumduman na duwang aldaw pa sa na nakakalihis. Pero man na big time na drug pusher sa syudad kan Tabaco ang na-arrestar man kan pinagdarong puwersa kan Pideya Asin Police kung saan nakuha man sa saya ang 340,000 pesos sumana kantidad kan pinagtutubodan na shabu duman sa barangay Cobo kan syudad kan Tabaco. Yan tabi BP Henry ang mga impormasyon basado digdi sa police blatter Jomar Bien DCGB. Salamat Jomar sa report. Di man talaga ano, ha? Talaga, mga tugang ang arog ka na, ano? Mga kaso kang droga, ano? Sa kapalibutan. Dayo talaga, day kaya, ha? Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Lowens Barcena, alas 5:25 na, ha? Lowens, good morning, Lowens. Kumusta dyan? Lowens? Yes, salamat tabi VP Henry, maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, takdag sa kamot nin mga otoridad, ang sarong lalaking pinagmamanmanan na imbwelto sa illegal na droga, kaiba ang sarong para tienda nin karne. Matapos na ikasarman ang bypass operation kasubanggi kontradigdi sa Purok 2, Barangay San Roque, Legazpi City. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang mga suspect na bisto na sinda Eric Narito Nogot. Ini pinagsasabing kaiba sa database on illegal drugs listed before resumption. 46 anyos, soltero, college student
college level, taga Purok 2, Barangay 32, San Roque, Legazpi City, Albay, Aha. na iyo ang subject of bypass, asin si Rolando De Luna Molano. Dahil kay ba sa listahan, pero arestado man ini. Sarong 37 anyos na solterong sarong paratienda ng karne na taga Purok 1, San Roque, Legazpi City. Tusog sa inisyal na investigasyon, nagkondusir ni nasabing operasyon ang pinagsarong puwersa kan otoridad, Ertrican PDEA asin PNP, na iyo andalan para mabanwit ang suspect. Na-recover sa operasyon ang sarong pidaso nin nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na shabu, asin 4,500 pesos na bypass money. Kung matatandaan, nagpagiromdom si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodilon Betita sa pagkikat DCGB News sa Lindong sa iyang komandansya. Aktiboan sa indang kapulisan sa pag-implementar ng magkakanigong lakdang kontra sa illegal na droga para mamantinir ang pasi orden sa syudad ng Legazpi. Iyan tabi pipi, ang iba pang mga istorya, haliditi sa Legazpi City Police, kay Basen Repoy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Duman naman kita kay Ans Galero. Ans, good morning. Kumusta dyan? Maray na aga, VP Henry. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, pundo ang kaipuhan, tanganin na mapuuna na ang planong mass vaccination kontra sa rabies ni mga ayam di sa syudad ni Legazpi. Inan pahayag ni Legazpi City Veterinary Dr. Manny Estepona matapos sabihong maabot sa 23,000 pala na mga ayam o dog population sa syudad ni Legazpi ang kaipuhan ng GAD na mabakunahan kontra sa rabies. Sinabi ni Estepona na at stake mo niyan, okay, delikado mo niyan ang publiko kunin kaso magkaigwa na naman ang kaso ng rabies sa syudad kay Legazpi kaya pinaghihinguan ninda na katuwang ang gobyerno lokal magkaigwa ng GAD din magkakanigong fondo para makabakal ng bakuna kontra sa nasambitan ng helang na tarakan mga ayam. Sa ngunya na aminado man si Estepona na mas na-alarma siya sa rabies kaysa sa COVID-19 dahilan sa ngunya igwa na nin o kaya natatakot sinda na posibleng tulos-tulos na magkagaradan ang mga ang taong makakagat nin ayam na may rabies. Plodigdi sigun kay Estepona ang nangyari ka nakalihis na mga o kanakalihis na bulan, digdi sa barangay estansya na may saro na 13 anyos na lalaki na nagadan matapos na makagat nin ayam. Asin saro pa man ang sa problemang pigahang pangunyan kan City Veterinary Office, iyon mga balaw-bagaw na kung minsan iyon naman ang may nakausan nin aksidente sa mga motorsiklo. Sinabi ni Estepona na katuwang ang mga dog owners digdi sa tuyang syudad, pinagbubusol ninda na magibon ng GAD ang planong ini tangani na mailigtas man ang mga Legazpeño kontra sa helang na rabies kana mga daradarangan ikan mga ayam. Apera kan na pagbubakuna, pinagpapakusugman ngoyan kan gobyerno lokal sa indang kampanya kontra sa mga balaw-bagaw na ayam kung sa ipagdrakop man girarin hindi ni, maski na nga ni daw banggi, ang sendang task force nalilibot man giraray sa mga barangay, tangani na makortar na ang siring na problema sa mga maabot pang aldaw. Ito VP at mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. .5:30 na. Salamat, Angie, sa report. Halit dyan sa luwas. Dumang kita mga tugang kay News Manager. Sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz sa mga baretang maralawas sa mga periodiko. Alagad Enot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Anong bareta? Yes, good morning, PP. Good morning sa mga taga-Bangtabay. Headlines ko niya ng pag-aaga. No testing rule sa local tourist. Kinontrakan Okta Research Team. Siring man nagpatanid ng WHO, may kinaraman sa planong inikan DILG. Na turusan palaok sa mga lokal na turista. Iyo man talaga. Testing rule. Iyo man talaga. Kaya ka na mapresentar ng negative o yes. na test. Yes. The professional COVID-19 vaccination program lusot na sa Senado. Minoria sa Kamara de Representantes pagpalinaw sa FDA ang itinawang EUA sa Sinovac COVID-19 vaccine. Dahil niniduman sa kontrobersyal na naging pahayag ni Dr. Eric Domingo na di pwede ning itudok
Aha. mga health workers na 50% sana unefficacy. Grabe man. Ano ba? Makalibo ko na ang mga statement. Ano? Pero ang sabi ni Domingo Piglinaw na ito nga, recommendation man sana. Pero Bala pwede. nga so, health worker, kung gusto niya magpadulok rin sa Sinovac. Pero Malibo base mo nga naman. sa payag ng WHO kaya, dapat so, dahil nakampang ang mga medical health workers sa talagang pasyente ng COVID, Oh. dapat makusog na bakuna ang itudok sa inda. Iyo. Yan ang paliwanag. Pero sabi ni Senador Soto, dapat nga mag-ingat ang mga health employees sa pagpaluwas Iwaga. ng mga pahayag. Oho, Pag may mga oho. siringan, dapat sarusan ang magpaluwas ng pahayag. Yung ang Secretary ng Department of Health. Oho. Okay, mientras tanto, DOH sa kapag-resto sa naniniit na bilang ng COVID-19 recovery sa nasyon, mantang padagos pa na nagdadakul ini. Pinaka-epektibong COVID-19 vaccine, dapat daw na siguro na may tao sa health workers, sabi ni Senador Recto. Oho. Task force na matutok sa employment recovery ka nasyon, binilog kang gobyerno. Oho. COMELEC, nagpalastakan kalendaryo kan 2022 elections, manera kang brutuhan, automated manggiraray, pero bigalat pa ang mga magiging guidelines manungod sa face-to-face na kampanya. Oho. Dito, Telco, ay ilalansar na sa Marso 8. Saan? Pero Visayas and Mindanao muna. Doon? Doon muna. Doon? Doon muna. Hindi pala dito? Hindi dito. Doon pala? Doon. Okay. DA dapat maglatag ng long-term solution sa problema sa supply ng karning uri. Oho. Mantang pagsayuma ni Presidente Duterte sa ipinaram sa MGCQ ang bilog na Pilipinas, suportado kan gabinete, sabi ni Gabsec Nograles. Oho. Sa update sa bagyong Auring, apat na nawara sa Surigao, mata nag-ordina ang Presidente na titawasan ng sarong simana ang mga opisyalis kang gobyerno para sa rehabilitation and relief ka mga apektado. Nasa ropa digdi, Presidente Duterte dahil papakandidato na naagi na si Inday Sara bilang Presidente ng Nasyon, apisar kan mga nakawagas ng Ran Sara Ran na mga tarpaulin sa bilog na Pilipinas. Run, Sara, run. Roger. Hindi sa Albay, igwa naman ka na nagbilog. Igwa naman? Ang sarang karato lang dakulaon niya sa ligaw. Talaga ha? Run, Roger. Zara, run. Ran Sara Ran. Di pakiiba? Day pa. Ngaya, go, bongo, go. Day pa. Mientras tanto, Kasi talaga pa di ang gari, pigiling kan presidente na gari manok niya. day man na. Di pa? Day pa. Di pa. Okay. Okay, Cardinal Tagle, napili ni Pope Francis bilang miyembro kan Vatican Central Bank. Ayun. Okay. Yan din yung mga headlines. Detalye po kayo nabangan. Alas 6, ang nagkita ng pagkaga from News by Sine po si Martila. Good morning! Thank you. Paring Mar sa mga bareta. Pero ara mo, ngunyan sige-sige na yan. Ito, Oktubre tabi mga tugang, unfiling kang kwan, ang filing tabi kang Certificate of Candidacy. Ha? Oktubre tabi ang filing kang Certificate of Candidacy, mga tugang para po sa national and local elections. Ano? Kaya madali tanang magkaararaman. Ha? Say po yan ng mga kandidatong yan. Ha? Sisa naman ang ganun mga presidentiables ta, ano? Sisa naman ang ganun mga presidentiables ta, ano? Bura, sisa daw talagang masunod na presidente kan Pilipinas. Iyan ang hapon, ha? Yan sa tuyang atid-atido analisaron daw, ha? Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Limang kita mga tugang kay Jimmy Nasalita. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Jim, good morning, Jim. Morning, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay, inabot na nin kabaldianan sangguniang bayan kan Libon. Tal kumusta si Mayor Das Maronilla dahilan sa gabos ng medios posibles na makuha ang atensyon kan kontraktor asin DPWH Regional Office na kung pwede rikas-rikasan tauanin prioridad atensyon anditor sa Barangay Bacolod sa ibong kanto totally close na antulay matapos na magsag na ini asin nagkarurumo na anibabaw ang problema kung gurano ka ba road ang dalagan kan trabaho na sa pagibo
kan ditor sa inot na pagbisita kan nakaaging simana na nai-cover kan di si GB News. Oho. Mas lalong bumina ro doon. So, pinasubcontract baga sa Godspeed. Godspeed, pero balik ang tabi, bibi. God's law. Sabi ba, magiging ma-speed na ito. Oo. So, general contractor, magtao kan bayad. Gustong sabihin, hindi ba nagtataw kan bayad? God's law. God's law. Pangyari sa Inihan sinabi ni Kapitan Joel Bisagre kung saan kaso hapon aldaw in sesyon sa Libon nagparesir si Kapitan para ipaabot ang kondisyon sa sanggunian bayan na kung saan nag-aalboroto na sa mga taga-ibog na barangay sa pagsabing napaharayo na nin marayan sa indang agihan dahil naman ni nagtatrabaho pati duman sa ibabaw kan tulay. Bilang pagtumarparte kan sangguniang bayan, nagformular na ang mga ininin resolution address na kay Secretary Mark Villar at DPWH. Bigahagad na ang intervention kanina mainvestigaran na ang proyektong ini kan DPWH. Maski karato la parte kan transparency kutana, dapat igwa ini sa tangod kan tulay. Dapat nakapalaman digdi so detalye kan proyekto no arin matatapos kaso arin gurano ang kandidat. Si say kontraktor negative answering na bagay kung kaya blanco ang lokal na opisyalis kung gurano mananggadan pondo kay ni asin kun may pondo pa o dahil na sa ibang kan supposed to be tapos na ni alagad ko ni lingonan dalagan kan proyekto tabi bibi nasa 20% na assessment kan sangguniang bayan kan Libon. Ayun. Okay. Pangyayari sa Maabaka. Ha? 120 metros na tulay. Maduwang tao na. Alabaon man kaya sa tulay. Alabaon talagang tulay ini. Alabaon man kaya. Di talos na. Alabaon man pa, no? Okay. Iyan ta, BBP. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, 21 minutes bago po mag-abot ang alas 6 ni Naga. Al Armario na sa linya. Paring Al, good morning. Buhian mo. Good morning, buddy. Kulang sa tao, kulang sa gamit. Tiringkan paulit-ulit na pangapuda ni Pat Gutierrez, ang tagapagtaram kan APEC, agad ninda pirmi ang kooperasyon kan konsumidores. Yaon ang kooperasyon. Alagad daliwas ini sa aktual na serbisyo kan APEC na talagang atrasado. Na pagkatubudan kulang sa tao, kulang sa gamit. Ehemplo, digdi pa di sa sitio Puliki kan Maslog, may naputol na linya kan kuryente. Pagkatapos ining aksidenteng tinamaan kan may sarumang kayang residente na nag-alod kisa nga kan kahoy, arani sa linya, tinamaan kan sanga, kaya nangaralayo, nagkapurotol so wire. Ang sarong hapon pa ini nangyari, alagad kasudma, iniling sa nakan APEC, binayaan, dahil sinabi kung ano ang problema, kaya sagot ko niyan, dahil aksyon ang APEC. Diyan sa Barangay Bitano, Our Lady's Village, may saroman kitang barkadang konsumidor, na kansarong bulan pa ining nagkakaproblema sa sayang kontador. Kung ano-anong mga rason kan APEC ang pagkasabi sa pag-follow up man dyan sa opisina, ang problema, sige ang bayad niya kan halangkaw na bill, pero raot ang kontador na sa pagtubod niya, dito man sa naan konsumo, sige na nga niyan tipid, pero pag-abot kan bill, paulit-ulit man giraray, so dating konsumo niyang, kumbaga, alang ka permi ang konsumo kan sayang kuryente, pero ang problema, raot sa kontador na pabalik-balik na sa pag-follow up dyan sa APEC, na iini na aksyonan
Forward din naman ini, pinorward na naman ini kay Madam Hazel na Moralios ang informasyon. Alagad sa dosay na daiman ki reply. Onyan, may mga impormasyon pa kita na so mga aplikante man, may barkada man nga kitang nag-apply sa bagong linya nin so new applicant. Alagad sa dosay na bula naman tuminumba. Talagang dahil pa na-aksyonan, dahil pa natakudan si kuryente, comply naman sa iyang mga requirements. Nagkakapira sana iyan sa mga reklamo, ako na yaon man ang kooperasyon kan konsumidores, ay din tama ng kooperasyon kan mga konsumidores, alagad taliwas ini sa kuta na makaskas man aksyon kan APEC na pigaagad kan mga konsumidor. Yang bari informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, 18 bago magabot ang alas 6 ni Naga. Ano ba pang mga informasyon? Ma-commercial ka na, Jing? May commercial ka? May ko na? Pwede na? Magbabalik po ang morning hirit. Magalipas lang kan mga patalastas. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Hinigo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Maski sa iba ka magpuod, sa Red Horse man sa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta nga pero bakong wasak. Tiktiman sa naan pulik mo, tiktiman sa naan pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta nga pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sa naan pulik mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda
ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita sa programa. Paningit sa Morning Hirit. Araman sa Morning Hirit. Madali lang. Aram daw nindo mga tugang kong kasuarin. Asin pa no nagpuon ang simbahan sa St. Peter o kan St. Peter and Paul sa Pulangi Albay. Susog sa informasyon ini po nagpuon mga tugang kan pinagsusugan sa indang istorya kang uminaging 1584. Kanan sarong Spanish tabi pa Castilla na padi na si Baltasar de la Magdalena yun po nagbundar mga tugang kaini kan siya maglanding sa Pantaw kang Libon Albay asin kataraning na munisipyo. Pagkatapos na maglanding ini kang 1584 mga tugang sa Pantaw Libon 10 taon na kaagi nakapagpakonstruy ng simbahan na kang uminaging 1654 sa paagi ni Father Juan Bautista, Camilo Jacob, asin sarong photographer, asin residente po mga tugang Kampulangi Albay. Asin siring man, alagad ini daw pinag-execute kan ibang mga Bicolanos kan uminaging Enero 1897. Makalipas kan mga taon, ang Guardia Civil sa Naga City na pinamamayuhan po ni Don Elias Angeles, iyo po ang nagkondukta ng mutiny kontra sa mga Kastila. Kunain mga tugang daytulos na tapos ang sinabi ng proyekto. Alagad, dahilan kan siring na bagay, sa persona kan mga locals na ipundar ang simbahan sa sinabi ng lugar, susog po sa istorya. Paningit sa Morning Hirit. May mga kwan man talaga, ano daw mananggad kung di nakaabot ang Kastila di sa tuyong lugar? Ano daw ang relihiyon ta? Ano daw ang relihiyon ta, no? Jing, ano sa iling mo, Jing, kung di naka... Tawad, ihaputa daw kay Monsignor Chris, duman mga tugang sa programang Lakaw Maghiras. Okay? Yan mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Okay. May mga birthday pa in the morning. Sandali lang. Mayroon pa. Sandali lang ha. Tadi kita sa mga birthday celebrators natin. Ha? Happy birthday. Good morning daw. Makaskas ang apik magputol bako mag-aksyon kang reklamo pag may problema sa kontador i-average in the bill. Sa mo po August 951 na 951 pig babaga nito. Tigbabagahan Miki 1,000 plus. Apig babayadan mi ngaya 1,000 plus. Okay? Good morning daw sabi ni Benz Albert. Rose Lustado watching from Busay Daraga Albay. Benigno Borak. Jeffrey Loria watching from Purok 5 Dapdap Legazpi. Good morning tabi sa mga taga Dapdap. Manay Shirley Tolosa ng Yang Matlitson. Oy! Manay Shirley. Good morning tabi sa imo dyan sa Yang Matlitson. Oral daw na sana ako Manay Shirley kibakal ki gulay dyan sa imong kwan. Masira mo naman sa gulay na lang ka kansarong aldaw. Ade, the best naman sa gulay na lang ka. Mansing Manrique from Laguna, Teresita Jacobo, good morning. Sabi ni Ed and Biron, good blessed Wednesday morning. Yan. Lourdes Llanaresas, nakatutok man. At saka sabi ni Merly Diona, please greet a happy birthday to my pinsan Kagawad Serafin Nusete Bulima Jr. ng Kumon Kamalig Albay. Yan, ha? At saka watching from Alcala de Albay si Lourdes Llanaresas. Thank you po.
Thank you. Alright, okay no. We're growing older now. Happy birthday. Yan mo na mga birthday. Dahil na may birthday. Dali lang talingon ta ko ni Gwapa ha para dahil ta mabayaan. Happy birthday to you. Bago kita mga tugang magduman sa mga baretang may init sa morning hirit. Good morning. Ito, ha? Good morning daw kay Lola Yuoy. Yan. Happy birthday po kay Dennis Anyunuevo ng San Andres, Santo Domingo, Albay. From Guardians Baca Force. Okay. At saka advance happy birthday po kay Alay sa ate ng ng humapon, sabi ni Cheat ate. Advance happy 18th birthday. Good morning, patabang tabi kami sa DCTV, wala pa kami internet poon kan Bagyong Rolly sa Purok 6 kan San Fernando, Santo Domingo. Girly Batalya and June Banwa. Pakitext daw tabi kan eksaktong address nindo dyan sa barangay. Saan sa Purok 6? Purok 6. Buda. Pigahagad sa kuya kan DCT pag-forward ko duman. Iyo man ang iyo na? Purok 6 San Fernando, Santo Domingo. Sige po ha. Balong kong i-forward ini, baka po pwede na ha. Baka mananggad pwede nang makuhanin na ha. Familia Nunez Balete Kans Purok 2 San Fernando, Santo Domingo, Albay. Good morning tabi sa imo. Yeah. Henry M, good morning tabi digdi sa daraga. Talagang habo na magmas an ibang mga daragenyo. Nagsaw daw kasuhapon sa udan. Grabe. Ha? Nahaditon ako. Good morning, Henry M. Pakigreet po kay Mama. Ay, bara sa pangaran ni Mama mo. Sabi ni Ella. O ano man na Ella na pait mo. But memories remain. Wala sa pangaran ni Ina. Ni Mama mo. Wala sa pangaran. Bala ka Ella, dagitan ka ni Mama mo. Dayo man lamang na text. Okay? It's all the best. Good morning. Ito. Happy birthday po kay Papa Andoy alias Nizon. Mula sa kanyang apo. Happy birthday po, Papalo. Wala man sungaran kan apo. Mas at least lamang. Okay na ini. Yon lamang sa pangaran kan my birthday. Okay. Okay no? Paki-share na lang po mga friends kan sa tuyang Facebook live niya na pagkaaga. Paki-share na lang mga friendships. Ang sa tuya tabing Facebook live. Mga 20 lamang na shares. Sa the best na yan ha. I-share nindo 20. Magayon na. Ang kadakol na ka na aabuton. Kadakol nang aabuton ka yan. Buda kadakol na ka na views. Ang views na kaan mga mga nasa 10,000 na. Convincing. Report, hali sa lawas, minabalik, Lowens Barcena. Lowens, good morning, kumusta dyan? Salamat VP sarong co-owner kan online delivery service ang nagreklamo digdi sa Legazpi City Police pagkatapos na mabiktima sindanin aligadong customer scam. Ang nagreklamo iyo ang co-owner na si Jesse Joson E. Magdanaong 36 anyos, co-owner kan pinagsasabing online delivery service na Deliverac na taga Sagpon, Legazpi City na poko mas o menos 1:36 nin aga kasuudma may nag-message sa indang Facebook page na Deliverac Legazpi na si Certain Queenie Enrile sa may 11T Sagmin o kaya 11.5 Sagmin Poblasyon 2 nagpa-order ini kantidad 2,589 pesos na grocery items, arog kan hotdog na 2 kilo, ketchup na half galon, asin 2 cheese. Pag-deliver kan sa iyang delivery boy na si Ryan Pelinio, pagduman sa lugar, day na lalulokate sa customer. Asin kan iko-contact, day na nadadial sa itinaong number, asin di-activate sa Facebook account. Kaya dahil lang kayo din nagreklamo ini sa Legazpi City Police asin ini panduwa ng insidente ini na mga online delivery service digdi sa Legazpi nabibiktima nin mga siring na mga persona. Yan tabi BPN, iba pang mga istorya ali digdi sa Legazpi Port District kay Basen Reboy Mapa sa mobile unit. Ako po si LDV.
Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay, bueno, 3 minutos na lang bago mga tugang mag-abot ang alas 6 din pagkaaga digdi po sa DCGB. Sir, dai mo na riparo dyan sa Lapu-Lapu. Dai mo ngayon na riparo dyan sa Lapu-Lapu. Kung hali kang albay, sa left side, wara na baga sidewalk, permanent parking na dyan. Iyon, nanggayad nga niya. Korean ko ta na kung gibuho ng permanent parking, andra lagadi o na iyan na mga signs na yan. Iyo ko tan suggestion ko dyan. Ngayon hindi kita pig-uulukan ba ko, Jing? Ngayon ita, Korean tabi na mga gigibuhon ta ng permanent parking. Iyan ang mga signs dyan na no parking, no unloading, o whatever iyan. Dapat po, haraliun ta na iyan. Tapag-uulukan kita, no parking, karato lang may nakapark sa baba. Ralagadion iyan, tangani na day po kita, pig-uulukan kan mga nakakahiling. Wala kan ibang taratao sa traffic. Iya po, kung ayan suggestion, kung dyan niya to, sa mga otoridad. Lagadio na yan, ngani na, yung problema. Biyo-biyo palugod, gibunta ng parking, de man sana po na-implementar kitol-tol. Ang gabos na area, na de man sana na-implementar kitol-tol ang no parking zone. Haralionan mga karato lang an. Puro tulon, tapos darahon duman sa junk shop, ipakilo. Bagojing, may pakinabang lang. May pakilo, ngani na maray lamang ang dating kan sa tuya tabing palibot. May nakabugtak na signs dahil man sa nasusunod, mapaulo kita. Ano yung comedy? In the morning. Henry M. In the morning. 여보세요 Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Lusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:01 na ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Miyerkules, fit sa 24, kan bulan na Pebrero,
Headlines kan mga bareta, kahagada na tugutan na ang provincial bus operation tutukaron kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Department of Agriculture nangapudan sa mga hog racers na dai ipagsubastan sa indang mga orig. Pagabot kan bakuna dai pangkasiguruhan. Inday Sara dai makandidato para presidente sa 2022 elections sigon sama. Sa ibang nasyon, dating Manila Archbishop napili kan Santo Papa sa Vatican Central Bank. Mga tugang sa detalyes kan mga bareta, plano po kan sangguniang panlalawigan kan Albay na imbitaran ang sarong pagtripo ng mga opisyales kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, Land Transportation Franchising and Regulatory Board as inibapa, pati na ang mga provincial bus operators tanganing matukar ang kahagadan na tugutan ng makabiyahe ang mga pampasayrong bus hali sa probinsya pasiring sa Metro Manila as in vice versa. Sinabi ni Kinatawan Ray Bragais, Pamayokan Committee on Public Utilities kan Hunta Provincial, na ini sa rason na ang mga bus operators lugi ng marhay sa negosyo mantang sa indang mga drivers nawaran ng trabaho dahilan sa COVID-19 asin tios ng marhay sa ngunyan. Ipinangapudan po ni Department of Agriculture Regional Director Rodel Tornilla sa mga nag-aataman ni Urig na dai magmataranta may relasyon sa African Swine Fever sa pagkasabi na ang mga nasa luwas kan 500 metros na radio sa sarong lugar na may nadiskubring kaso kan ESF dai man gagadanon. Sayang sinabi na dai man basta pwedeng isubasta ang presyo kan mga urig sa barato sa nang pagbakal kan mga negosyante dahilan tadakula ining kapirdihan. Idinagdag pa ni Tornilla na kung ang urig ipapabakal sa baratong presyo kung karne na ipinapabakal man sa masalangkaw na presyo. Sa iyang nagpaliwanag o siya nagpaluwasin pahayag matapos manutaran na may nag-ataman ni Urig na ipinabakal sa indang ataman na hayop maski sa baratong presyo sana kaysa ini gadanon. Para mientras daw nalalaganan warning devices as in safety gadgets ang mga ginagabang parte kan Northern Boulevard na sakop kan barangay Baybay, Legazpi City. Sigon kay Lucy Castañeda, tagapagdaram kang Department of Public Works and Highways sa Bicol, inang para mientras na medyos kan sa ng opisina habang pinoproseso ang gigibo na pangmatagalan na solusyon tanganing may bitaran ang insidente sa nasabing gabang mga tinampo. Inot naman na naglaag nin siring na ekipahe sa lugar tanganing may mainformaran ang publiko manungo digdi alagad nagkawarara ini. This is part of the Legazpi City Urban Drainage Project po, itong coastal road tawid, itong may mga dike po. So, nung naraot po kang bagyo, nag-request po ang DPWH through the quick response fund po ng Samuyang Central Office, may nai-release. So, baka within this week po, ma-repair. 2021 Women's Month Celebration suportado kan Gobyerno Probinsyal ng Albay. Ans Galero sa detalye. Sarong semana bago umabot ang bulan in Marso na konsideradong bulan in pagselebrar kan Women's Month, nagpasar na tulos ni resolusyon ang sangguni ang panlalawigin kan Albay na masuporta digdi. Ina nangyari matapos na makaskas na may pasar ni Kinatawan Glenda Ongbungao, Pamayokan Committee on Women, Children and Family sa hunta ang resolusyong minaenganyar sa bilog na gobyerno probinsyal ni Albay na sumuporta sa siring na selebrasyon asin ipahiling man ang pagtaunin honra sa mga kababaihan. Kasabay sa iyang resolusyon, iyo ang pag-enganyar man sa gabos ng mga miyembros, empleyado at opisyales kan Kapitolyo na magsulog ng kolor lila o violet na bado sa gabos na Lunes kan bulan in Marso. Ang nasabing kolor daw kaya sigun sa Kinatawan, minasimbolo kan na mga kababaihan asin ini ang pigagamit na kolor sa panahon kan pagselebrar kan Philippine Women's Month urog pangunya na taon 2021. Sinabi ni Bungaw na dakulman ng mga Albayano na kababaihan ang nagpapahiling ng tibay kay magkanig usa naman daw na suportaran ang siring na lakbang o kaya ang siring na programa kan Gobyerno Provincial kan Albay ngunya na presente ng taon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Siyudad din Ligao, back to normal na. Dahil nasindan nin kaso nin COVID-19. Jimmy, nasalita sa detalye.
medyo nakahas mo niyan na palibot kan syudad nin Ligao may kinaraman sa COVID virus. Ang sa haros gabos ng pasyente digdi nakarecover na. Sa ngunyan dahil na nin COVID case ang Ligao alagad mantinidoan kagadan ni Mayor Patty Gonzales Alsoa sa publiko na dahil makakumpiyansa dahil paglingawan ang mga pinagmamando kan mga otoridad sa salud na dahil pag utubon mga healthy safety protocols sharing kan paggamit kan kombinasyon kan face mask asin face shield na ipinagpapasunod kan city government lalo na sa mga paglaog sa mga matataong mga lugar, merkado, mall, groceries, simbahan asin opisinang panggobyerno na konsideradong medyo matawo. Na notaran epektibo ang lakdang na ini kan lokal na gobyerno kan syudad kung sa inyo ang pinagtutuburan na iyo ang naging rason kung kulang mo yan ang mga nagbubutwa na COVID positive sa syudad kan Ligao City. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Harong nin DepEd Supervisor, linaog nin mahabas, laptop natabag kan suspitsado. Lawrence Barcena sa detalye. Posibleng nagiging padatulan kan mga parahabas ang pagsulot nin face mask sa panlalaog asin paghahabas nin arong tayuan ginibo. Kan sarong dai pamidbid na lalaki matapos na manlaog asin manghabas din sarong laptop kan sarong DepEd Supervisor sa sala kay ni sa barangay 17 Rizal Street. Pasado sa police record kan Legazpi City Police ang biktima na bisto na si Glenacion E. Abiwela, 59 anyos, may agom sarong DepEd Supervisor nakasuudma na discovery niya na sana na sa iyang HP laptop wala na sa working table kay ni sa sala. Sa follow-up investigation kan otoridad na review sa CCTV footage sarong day midbid na lalaki na naka-face mask day mamidbidan ang pandok luminaog bumino ka sa saindang gate asin luminaog sa sala asin hinabas ang siring na item. Sa ngunyan padagos pa ang investigation kan otoridad may kinaraman digdi para malocate ang nasabing suspect tanakwa man sa CCTV footage ang pangahabas kay ni. Dagdag na bereta kay Basen Repoymada sa mobile unit. Ako po si LBB. Road clearing kan mga local government units kay puhan daw ang suporta kang DNR asin kan APEC. Al Armario sa report. Minsan inotel ang mga road clearing operation kan LGUs kon gariday labot ang DNR asin APEC. Yan ang obserbasyon kaniba pagkatapos kan Espelsos man lalo digdi sa Legazpi City kan task force sa kalinisan asin kaayusan. Alagad yaon man giraray ang mga kahoy na ulang sa shoulder kan Dinampo pati na ang mga sangana ng rokawong sa tangod kan Dinampo asin ang mga wire na nangalay-kalay. May mga lugar siring digdi sa Albay District sa si Imperial Street, Barangay 15 Ilawod East, inulag so waiting shed. Alagad digdi sa kanto, alagad yaon man giraray so kahoy na dakulaon nara na ulang man giraray sa kanto kan Tinampo. May mga lugar man siring kan sitio pulot kan Barangay Taysan na haros day na magihan kan aralangkaw na bihikulo ang mga sanganin kahoy sa tangod kan Tinampo. Maski anong road clearing operation, alagad nagiging useless man giraray dahil may mga ulang man giraray sa Tinampo siring kan kahoy, mga sanga, wire na nangalay-kalay, nagari dailabot ang DNR asin APEC. Alarmario, DCGB. Isla San Miguel, Cantabaco City, nangangaipunin tricycle ambulance. Jomar Bien sa detalye. Importante na magkaigwanan ng tricycle ambulance sa Isla San Miguel, Kansyudad, Cantabaco. Ini ang ipinahayag ni Dr. Joaquin Guillermo Jr., ang Dr. kan City Health Unit na bagong iasain sa naunang bita na Isla Kansyudad. Sa pagampang kasutman ni Dr. Guillermo sa Sangguniang Panglungsod Cantabaco sa iyang ipiklatag ang sa iyang mga obserbasyon sa primerong 20 aldaw niyang pagserbi sa Isla San Miguel
Kaya rin sa iyang obserbasyon, iyo ang pangangaipukan isla kan mga tricycle ambulance. Sinabi kan doktor na dahil taan solamente gloradad sa isla, iyo ang abal-abal, dakul na mga nangaki andain nagpakantos sa mga laying in sa isla. Sigun sa iya, basado sa records ka nakalihis na taon, 140 ang nangaki sa Isla San Miguel ka nakalihis na taon. Alagad 90 sana sa mga ini ang nangaki sa laying in. So 40 sa harong na sa nahuli ka daing malunadan pasiring sa laying in clinic sa oras kan pagbati. Sinabi ni Dr. Guillermo na panahon na magkaigwan ng tricycle ambulance sa Isla San Miguel kung saan ang disenyo, iyo ang dapat makahiga ang pasyente ngani na madara sa mga laying in clinic asing duman mangaki. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Oras po sa Pilipinas, 12, pasado alas 6 ni Naga. Ano ba pang mga bareta masunod? Magalipas lang Kenny. GB News Express. GB News Express. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ko. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta nga pero kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta nga pero kung wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang pulik mo! Red Horse extra strong, the #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:18 na oras mga tugang sa Pilipinas. Daipang siguradong petsa kung noarin may pepeerarom sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang bilog na nasyon. Sigon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, nagagad si Presidente Rodrigo Duterte nindit na panahon bago ipautob ang namas turos ang community quarantine status dahil gustong una kaining mahiling ang resulta kan vaccination rollout bago ideklarar ang MGCQ status sa bilog na nasyon. Dahil ang digdi, ahalaton na kan Interagency Task Force o IATF ang magiging resulta kan COVID-19 vaccine rollout bago pa sa giraray na rekomendar sa Presidente ang MGCQ transition. Pinutang hinagad kan mga economic managers kan gobyerno sa Presidente na ibugtak na sa MGCQ status ang bilog na nasyon para makabangon ang ekonomiya dahil sa matinding epekto kan COVID-19. Posible daw mga tugang na maaraman na o posible daw na maaraman na ngunyan na simana ang eksaktong petsa kung noarin maabot sa nasyon ang bakuna gikan sa AstraZeneca. Ini matapos makumpleto kan Pilipinas ang mga requirements sa pagkuanin bakuna gikan sa nasabing nasyon. Sigon sa WHO, Country Representative Rabendra Abiyashinghe, na nasa 5 sagkod 9 milyon na doses nin bakuna kan AstraZeneca ang pinaglaoman na makuha kang nasyon asin gagamiton sa 20% populasyon kaini. Botong pabor na 22 na mga senador. Asin daing kontra na nakalusot na sa third and final reading kan Senado ang House Bill 2057 o propestong COVID-19 Vaccination Program Act. Sigon kay Finance Committee Chairman Senador Sani Angara, na yun ang nag-sponsor sa propestong lakdang napaparikason kaini ang proseso kan pagbakalin bakuna kang national government. Mga lokal na gobyerno asin pribadong sektor sa pagi kang National Task Force Against COVID-19 kasabay ang Department of Health. Pinagtutugutan man kan bill ang mga local government units o LGU na magtaon in advance payment para sa babakalon na COVID-19 vaccine para sa 50% kan sa indang konstituentes. Nakapalaman po sa House Bill na 500 milyon pesos ang indemnity fund para sa makakamati nin grabing adverse effect kan bakuna.
asin pinunduhan inigikan sa contingent fund na nasa irarom kan 2021 national budget. Ipinagtalaan man kan bill na gibuhon ng exempted sa buwis an importasyon asin distribution in COVID vaccine asin mga kaipuan kaining kagamitan sa irarom kan bill. Iisyuhan man nin vaccination card ang gabos na mga nabakunahan. Mga tugang pirma na sa napo ni Presidente Rodrigo Duterte ang pinaghalat o kaya ang kulang para maging sarunglay ang COVID-19 vaccination program. Nainot nang pinapurwaran kang Kongreso ang sinabi ng propestong lakdang na inadaptar man kan Kamara de Representantes ang Senado sa kamautan na parekason ang procurement in bakuna kontra sa COVID-19 na dahil na kaipuan pang mag-agi sa halabang public bidding. Nakapalaman sa nasabing bill ang 500 million pesos na indemnity fund compensation sa mga mababakunahan na makamati ng adverse effects. Natakod kayo din na taonan man sinanin poder ang mga lokal na gobyerno na magbakalin bakuna kontra sa COVID-19. Sa iraram kang pamamahala kan Department of Health as a National Task Force Against COVID-19. Sa paagi kan multi-party agreement, pinagutugutan ang mga lokal na gobyerno na mag-advance payment sa pag-distribute ng bakuna pati na ang pagbakalin COVID-19 vaccines para sa 75% kansin ng kabilugan na populasyon. Magigiramduman na nagka-problema ang nagkaperang LGU sa pagbakalin COVID-19 vaccine sa raram kan Government Procurement Reform Act, 15% sana ang pinagutugutan na advance payment kan mga kabilugan na proyekto o ano man na government financed project, mantang 20% ang pinagtutubudan o pinagutugutan na down payment kan AstraZeneca. Nakapagrehistro po ang Department of Health ng 72 sanang bagong narahay sa nasyon dirakan COVID-19. 1,414 ang bagong kaso, 16 ang bagong nagadan. Sangon yan, ang total na COVID-19 cases sa nasyon uminabot na sa 564,865. Mantang ang aktibong kaso nasa 26,000 o 29,817. Ang total recoveries nasa 522,941 asin ang total nagadaan nasa 12,107. Nakapagrehistro man ang Department of Foreign Affairs ng 59 na mga Pinoy sa abroad na bagong tinamaan ng COVID-19. Mantang 57 na overseas Filipinos ang bagong narahay sa COVID-19 mantang saro ang binawian ng buhay. Nanindogan po mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte na daima kandidato sa maabot na 22 o 2022 presidential elections ang sayang aki na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sigon kay Presidente Duterte, dahil niya tutugutan ang sayang aki na magkandidato sa pagka-presidente dahil mati ang politika asin magabaton ang responsibilidad na katakod ka nasabing posisyon. Enot kay ini nagwara Iraq ang iba-ibang parte o sa iba-ibang parte ka nasyon ang banner na nagbubusol kay Inday Sara na magkandidato bilang presidente kang nasyon. Alagad sinabi mismo kan alkalde na wara pa sa iyang plano sangon niya na magkandidato bilang presidente kang nasyon apisar sa iyang panginot na apisar kan panginginot kay ini sa ginibong survey o sa ginibo kan Okta Research Group sa presidential bet sa maabot na eleksyon. Tinaawan ni Presidente Rodrigo Duterte nin sarong simanaan sa iyang gabinete asin mga magkakanigong ahensya nin gobyerno para panginutan ang rehabilitasyon sa mga lugar na rinapado kan bagyong Auring. Sigon kay Presidente, dapat nang magsumiter din progress report manungod sa rehabilitasyon kan mga probinsyang grabing naapektaran kan bagyo. Sinabi niya na daing lugar sa irarom kan sayang administrasyon ang mga pakupal-kupal asin mortugo dahil dakol na paagi para pamahalaan ang recovery efforts kan gobyerno. Katakod kay ni sinugo man kan presidente ang mga nagkakanigong ahensya para tutukan ang relief as in rehabilitation effort sa Surigao del Sur na saro sa mga pinaka-naapektaran kan bagyong Auring.
Enot kay ni nagluwas sa report ka National Disaster Reduction and Management Council na nasa may kabilugan na 31,884 na pamilya gikan sa Caraga, Davao Northern Mindanao, as in Bicol Region ang naapektaran kan bagyo. $560,000 na mga food boxes ang ipinao kan lokal na gobyerno sa Araram kan Food Security Program kan Manila. Ini may katuyuhan na dainin magutom sa Manila. Inang pahayag ni Mayor Isko Moreno Domagoso base sa ipinaglansar na COVID-19 Food Security Program kan Manila kan uminaging semana. Base sa sinabi ng report, napag-araman ng 560,000 na mga food boxes na i-deliver na sa 757 na mga barangay haali sa 1st as in 5th district kan sinabi ng syudad. Nagapadagos ang distribution kan food boxes ngunyan aldaw sa iba pang mga distrito. Ang food security program kan syudad din Manila saro sa mga programa kan lokal na gobyerno tanganing mabawasan ang gutom in lambang Mandilinyo sa tahaw nin pandemya. Mantang ang food subsidy program na ini madurar sa laog nin 6 na bulan. Alas 6:27 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed,
Di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit dahil ang Right Med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, pinili po ni Pope Francis si dating Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle bilang saro sa mga miyembro kang poderosong konseho na nag-aktual na Central Bank kan Vatican sa anunsyo kan Vatican na appoint ni Tagle o si Tagle o sa anunsyo kang Vatican kay bahan sa mga na-appoint ni Tagle si Cardinal Peter Turkson kan Ghana bilang miyembro kan Administration of the Patrimony of the Holy See o APSA. Ang nasabing opisina na mamahala sa property na sa diri kan Holy See para makapagtagaman in pundong kaipuhan kang Roman Curia. Si Tagle nasangunyan ang Prefect of Congregation for the Evangelization of Peoples, mantang si Turkson ang Prefect for Dicastery for Promoting Integral Human Development. Kan Mayo 2020 napili man kan Santo Papa si Tagle bilang Cardinal Bishop na pinakahalangkaw na ranggo sa College of Cardinals kang simbahang Katolika. Nangapudan po si Presidente Joe Biden as in Vice President Kamala Harris kang National Movement of Silence bilang alay sa 500,000 na namanwa anindang nagadan dahil sa COVID-19. Sinabi ni White House spokesperson Jen Psaki na nagkondukta sindanin candlelighting sa kapalibutan kan White House kasaod bang aga. Ipinag-orden man ni Biden ang pagbugtak sa half-mast sa gabos na mga bandera na makukuha sa edifisyo kan sa diri kan gobyerno. Nagpahayag man ang US President as in ipinareport ang mga lakdang kung paano maibabaliktad ang sitwasyon kan pandemic. Sabagi kan sabay-sabay na pagtrabaho, nasa 19% ang kabilugan na pagkagadan dahil sa COVID-19 sa bilog na kinaban gikan sa Amerika. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Padingmar. Good morning, BP. 7 manufacturers ang pinagkaurungan ng Pilipinas na mag-supply ng bakuna sa nasyon dahil dahil sa rong kumpanya sana na makakapag-supply ng 110 milyon na bakuna sa nasyon. Sinabi kang public health expert na si Dr. Beverly Lorraine Ho dahilan ini sa kakulangan ng bakuna matapos na haros 80% kan mga ininapakalda ka mga darakula sa progresibong nasyon sa kinaban. Siring man sinabi ni Dr. Ho na pigisiguro kan DOH na mga bakuna na makaka-recipe ng EUA o Emergency Use Authorization ang mga kumpanya na babakalan man ng bakuna kan Pilipinas para gamitin sa mass vaccination program. Ang EUA nagtataon ng assurance o kasiguruhan na ang bakuna nag-agi sa maigot na pag-aadal as in pag-rekomendar ka mga independent na eksperto sa nasyon. Idinagdag pa ni Dr. Ho na dahil manin dapat ikaanit ang publiko dahil ang bakunang itutudok sa tuya dahil magtataon ng helang na COVID-19. Sa rong pagirumdom kan DCTV asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram.
Business News. Business News. Hinagad mga tugang kan Department of Agriculture sa mga miyembros kan American Chamber of Commerce of the Philippines o AMCAM na mag-invest sa agribusiness opportunities sa aram kan new normal. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar, kaibahan sa mga major investments na kaipuhan ng sektor kan agrikultura, iyon cold chain facilities, kaibahan ng attendant logistics para magkaiguan ng tultol na management sa supply and delivery in farm as in fishery products sa merkado. Importante ang fasilidad na ini lalo na kada harvest season. Sigon kay Dar, critical para sa food security requirement kanasyon ang marahay na management as in delivery nin agriculture as in fishery products. Nagutubod ang official na igwang dakulang potential as in oportunidad para sa agribusiness investments. Sa isyu man kam presyo ni Norig, pinakusog giraray kan DA ang hog industry, kaibahan ang pagpapadakol kan supply ni Norig sa Metro Manila. Pigapudan niya to, mga tugang ang Pag-asa Legazpi, aramunta daw ang kamugtakan kang panahon. Medyo mainit na sa satuya tabi na kapalibutan. Mas maray kung maaraman ta ang kamugtakan, asin sitwasyon kung magdodoro-diretso na po ini. Mga tugang na pag-iinit po sa satuyang lugar. Oras, alas 6:37 na po nin pagkaaga. Ini po ang GB News Express. Padagos ka muna gantabay sa mga bareta. Hello, Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Yes, Melvin. Opo, sir. Yeah, opo. Aramon ta mga tugang, nasa linya po ang Pag-asa Legazpi. Si Melvin Almuela po ang nasa linya. Melvin, good morning. Tabi, go ahead. Diyos marhay na pagkagaman sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga DCGB, asin sa gabos na tagapakinigan ay kang DCGB. Sa ngunya napet sa Pebrero 24, 2021, saldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang satuyang latest update sa kamugtakang kan satuyang panahon. Tailend of a frontal system o tailend of a cold front anak sa norte kang Luzon, mantang northeast monsoon o duros mang kang amihan, anak kakapekto sa natatadang parte kang norte kang Luzon, digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran, lulot kang easterly so malinsangang duros na hadi sa sirangang Pasipiko o asin kang mga localized thunderstorm. Moderato sundo sa makusog na duros na hadi sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sundo sa maalan. Tinatayang agwat ng temperatura tigilauman sa antas poon 24 sundo 31 grado sentigrado. At sinangal daw ay nagsirang kasubagong alas 6:04 ng pagkaga. At sinmasulnop at yan na alas 5:53 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 6:38 ng pagkaga. Inisunawin Almahela kang Pag-asa, DOST. Salamat, Melvin, sa report. Hali po dyan mga tugang sa Pag-asa DOST. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katawang si Angel Mustasa sa mga bareta sa lado lokal. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, iskartihan natin. Pandesal! Gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, dinadaba.
sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang pinag-irestoryahan ng unyan sa Pilipinas ang tungkol sa indemnity bill.
Kasubanggi, piga para hiling ko mga tugang so bareta, as in pig research niya to kasubanggi, kung ano ang kahalagahan kaya na batas naan, pinag-ururunan, mga tugang kung anong kahalagahan kang batas na yan. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang pamahawan sa morning hirit. Ano mga tugang ang nakapalaman duman? Ano? Itong urgent bill na pinagpirmahan mga tugang ni na sinertifikaran kan sa tuyang presidente na naghahagad po nin 500 million indemnity fund for COVID-19 side effects. Kasubago baga sa bareta, inaprobara na ini kang Senado. And then, inadapt mga tugang kan lower house, kan sa tuyang nasyon, sa mga congressmen niya to, House of Representatives, ano. Ang pinag-urunan duman, dapat talaga pala igwa ka ini. Tapera mga tugang kan so para sa procurement kan sinabi ng vaccine. Ang pinag-urunan duman, mga tugang, gagastuson palan ini kung igwa ki side effects sa sarong pasyente na hospital siya asin mga tugang nagadan. Nagiulok ako kasubang kita. Nagiulok talaga sa banggit. Hinagadang kireaksyon sa mga tao. Ito bagang man on the street, interviews, negatibo lugod sa pagkasabot kan ibata. Nata nga yata pinaghanda na kan gobyerno kung ang sarong tao na tinudukan kibakuna magagadan. sabi kan Department of Health, bako nga ya po iyan ang gustong sabihon. Ano po mga tugang ang nakapalaman duman? Number 1, kunan saro da tabing Filipino tinudukan mga tugang nin vaccine. Igwas na ka-eksperyensya po siya nin adverse reaction o mga side effects na pigapod. Kay puhan niya tabi nin hospitalization, iyan da po mga tugang sasaguton kan gobyerno. Yan, di ba? Sasaguton kan gobyerno, ding na hospital ka, tinudukan ka ngaya ki anti-COVID vaccine. Ikatabi, pag na-hospital ka, mga tugang o kung ano, ang gasto da dyan, sasaguton kan gobyerno. Tama man. Tamalay mo mananggad kung igwa, di ba? Tama yung mga adverse reaction talaga na na-identify sa mga vaccines. Ikaduwang punto, kung ansaro da mga tugang na persona, mga tugang magadan. Sasaguton man ito, mga tugang kan gobyerno. Duman, iyon na nahiling kong uroron sa nasyonal mga tugang na diskusyon tungkol digdi. Apera ka ini, ansaro sa nakapalaman pa duman, na day mo pwedeng kasuhan ang gobyerno. Sisay na gobyerno anday mo pwedeng kasuhan. So gobyerno na nagbakal kang vaksin, so taga-gobyerno na nagtusok sa imo kang vaksin, so taga-gobyerno na nag-asikaso para po sa pagbakalin vaksin. Day dapat sinanin paninimbagan, mga tugang, oras na ang sarong Filipino may naka-experience nin iba na sitwasyon. Unless na sa pagkagadanin sarong persona o sa adverse reaction kang vaccine, na pag-araman sa investigasyon na bako konektado mga tugang sa pagvaksin. Halimbawa ngayon nasala sa pagvaksin. Iyan, pwede yan. May negligence databi. So vaccinator, may negligence ang vaccinator. Pero mga tugang kung vinaksinan siya, tama mga tugang sa pagka-vaccine, buda iba pa, nagadan siya dahil lang po mga tugang sa adverse reaction kang vaccine,
Di mo tabi pwedeng kasuhan mga tugang unvaccinator. Iyan so, pinag-ururunan mga tugang tungkol dyan sa indemnity bill na pinag-sertifikaran mga tugang na urgent ni Presidente Rodrigo Duterte para po mga tugang mas ma-expedite ang rollout tabi kan vaccine mga tugang sa tuya tabi na nasyon. Taanggan sa ngunyan, day pa kita nakakapuon mga tugang kan pagbabakuna sa tuya tabing nasyon. Taday pa aram asing kasiguruhan kung anong petsa talaga maabot mga tugang ang vaccine sa tuyang lugar. So yan pala na indemnity bill na yan, oras po na pirmang kang presidente, magdatao po ng proteksyon sa gabos. Pag na-hospital ka, sagot kan gobyerno. Pag namigwa kang side effect o adverse reaction na namatayan, pag ikanagadan, sagot kan gobyerno. So, vaccinator, di mo pwedeng kasuhan. So, nagbakal kan vaccine, di mo pwedeng kasuhan. So nag-asikaso mga tugang sa pag-procure kan mga vaccines na iyan, nagluluwas duman na di mo tabi sinda pwede mga tugang na kasuhan. Iya po ang naiding duman. Pero ito, paliwanag ninda ito. Paliwanag po ninda ito. Kundi di ba man sa paliwanag, kung iyan interpretaro naman, kan iba-iba mga tugang na mga abogado. Di ba? Basta yun tabi ang nakapalaman, duman mga tugang sa lay na ito, indemnity law. 500 million ang budget, mga tugang, tungkol tabi sa bagay na ini. Iyan ang ilat-alaton ta, mga tugang ta. Urgent niyan, pipirmahan iyan, mga tugang ni Presidente Rodrigo Duterte. At least, medyo may kuwan baga, gari medyo de ka ba nervyoson ta. Paano nga kung magka-side effect ako ding, in-inject, pigbakunahan ka? Parang kung na-hospital ako, sisi ngayon magasto sa kuya, di ko nga kayang ang gastoson o saguton nga tabi sa hospital pag ako nga po na kwana, pag ako nga po na pag ako nga po na hospital tungkol dyan. O sasaguton da akan gobyerno yan. Ang hospitalization hanggan po mga tugang sa death nin sarong persona. Pero iyan po, di man pigahagad na may magadan. Iyan po mga tugang pigigibo para po mga tugang magkaigwasan na kita nin nin kapanatagan sa aram mo ibang vaccinator tarakot man tabaka nga pag nag-vaccine ako kaiyan na-descuido sa pasyente o ano man ang side effect na iba baka nga kasuhan ako base po duman sa bill na nakapalaman de po pwede daang kasuhan. Hello, good morning. Unless na may negligence may ibang negligence na bako konektado tabi sa vaccine protocol. Hello? Morning, Bipen. Yes, sir. Good morning. Bigis mong sabihin din kasiguruhan yan. May kasiguruhan na igwang 500 million. Yeah, may mga igaman talagang adverse reaction na nangyayari dyan. Kaya lang, siyempre, kung ma-hospital ka baga, sisan magasusi mo, dapat gasusan kan gobyerno. Mapasay naman sa 500 million. Ano? Mapasaya naman sa 500 million. O dyan sana yan, standby fund. Kaya nga ni indemnity. Yan. Tapos, may duda ka? Kaya nga ni, abo ko magpapakuna. Bahala ka. Karog ka yan. May mga speculation. Na baka nga magadan. Tatama papakuna ka pa. Baka man sa nangani. Bulan baga sa ibang mga lugar. Urig na sana bakuna baka. Pwede. Tabata may ESF man ngunyan. Labi na gobyerno ta? Iyo, salamat. Gobyerno na sa nang mga okay. Thank you, Bigo.
Alright, Thank you. Diba? Yan ho, mga tugang, ang kwan ha. Yan ang paliwanag diyan kung natatakay po yan. Sabi ni 8272, dapat ang lay na ginibon ninda baliktad. Dapat makulong vaccinator buda magbayad ang gobyerno ni 1 billion pag ang tao nagsuffer ki severe adverse reaction or nagadan. Yan, okay? Sabi po ni 5688, iba man inipalan, iba man ang problema kay ni. Okay, tungkol sa PRC. Later na lang po at medyo ade po may connecta sa PRC, tatabon pa yan. Okay? Now, ito, sabi niya, good morning, Tabi Henry. Okay man ako sa hiling ko kaiyan, makakatabang mananggad iyan, takon mo hospital ka, sisayan ma gasto sa imo. Mas maray talaga kung saguton kan gobyerno, buda magin ang mga vaccinator man, dahil na natatakot na magvaksin, tabaka mananggad may madiskwedo, idi sinda baka maging liable sa arog ka na bagay. Yan. Okay? O yan, Tabi, mga tugang ha, ang tungkol dyan sa indemnity bill na pinag-ururunan na yan. Approve na sa Senado. Sabi naman sa latest report na sinurat na Rapading Mar, adapt ito, mga tugang kan, lower house. So, iyan po, urgent bill kang presidente, kaya po mapirmahan yan. Kaya, kamutabing nagdadangog na mga vaccinators. Matraining baga kamo sa mga vaccinators, matraining, mga tugang sinda. Pag matraining, Tabi, tatakot so iba. Tabaka nga niya kung kasuhan niya kami, madiskudos pigabakunahan yan. May protection ang mga vaccinator under the law. Kung maging law ini, may proteksyon ang mga vaccinator. May proteksyon ang mga persona na makaka-experience po ng adverse reaction in case po kung ma-hospital. In sharing man, may suporta ang gobyerno, mga tugang, kung in kaso, pero harayon tabi ining posibilidad ngayon na, maski baga sa US, itong Pfizer, di pa mangki nagluluwas ng may nagadan. Di ba? I mean, naggaro da kula uno na numero kang nagadan. O, kita digdi, iinoton tabing babakunahan sa mga militar. Ta Sinopharm daa, sumaabot na baksin. Haling China. O, Sinovac dito, Sinovac. Ano, Sinovac ito pa Mar? Sinovac, di ba? Sumabot haling China. Ito na sumaabot, mga tugang na atab. Taito, so, ang China pala nagdonar nin 500 mil na vaccine, mga tugang. Ito tudok na atabi, bako sa mga, tasabi kang FDA, Food and Drug Administration, dahil dapat itudok sa mga senior citizen. Salbata na, makalibungon man, ano. Tababa da so efficacy. Oh. Kaya databi, itutudok mo na sa militar. Nadangin ko sapon sa bareta. Iyo po iyan mga tugang sa informasyon tungkol dyan. Itistingon mo na. Dahil po, seryoso. Pero ang vaccine mga tugang seryoso, honta po ini. Tayo ni ang nahiling na kang kinaba na sulamenting solusyon para po mga tugang matapos ang problema ta sa pandemic na COVID-19. Iyan po nahiling na solusyon eh. Taday man kita nagkakatararaman kaya na ngaya tamang protocol. Dahil taman na isa sa buhay kimaray. Dahil taman na isa sa buhay kimaray ang mga health protocols. Nalilingawan tabaga po. Libot yan sa luwas. Hay ng mga masta na sa koko. Kasuhapo nagpila ako ki babakalon kong gulay. Nagpila ako, nagbakal akong gulay. Habang ako nakapila, susaron na minabot, duminukot sa likod ko. Tuminaning pa duman sa nagbabakal. Sabi kan so nagbabantay, sir, pwede po sir pakipila ta. COVID protocol po kita. We got something going. Wala man ko duminibok. Nagpila man siya. Matang niya mainiton. Nagreklamo pa.
pangyari sa maaba ka. Ay, kaya yan ang problema ta. Indemnification po is a form of aid if ever there is an adverse effect to those vaccinated, and in order to give the constituent a peace of mind if ever something happens. Yeah. Eksakto tabi nino. Diba? Kaya po igwa ka iyan mga tugang ta, nganing ang gobyerno maghanda in case na may problema pang iba sa mga nabakunahan. Iyo po. Good morning, tabi sa imo nung. Mabuhay ka. Sumungaranan ta ka naman. Sarap pa. Indemnity law is a government accountability in case of failure of projects and medicine. Iyan ay justification of experimental science project. 2530, your death is paid. Oh, talaga? Oppose me sa... Ay, kailan ba to? Ay, ito ngayon. Ito ang bagong reaksyon niya eh. Paano kaya pala? Bigladangog ko naman sa mga paliwanag, mga tugang sa nasyonal. Di pa man kita ki final... Tayo ni bagang giniribo baga sa mga first phase, second phase. Di ba? Ining nangyayari niya na mass vaccination, I think ini pong pig-upod na third and fourth trial o final phase. I do not know sa tamang term. Taday pa man kaya kita pangultimo na phases, mga tugang, para maaraman talaga kung iyan, mga tugang na vaccine, ang abutan ta talaga mapundo ang COVID-19. Kaya po, sabi kan mga ekspertong nailinggo sa national television, parte ngaya ini po kang trial, protection sa mga babakunahan. Salamat po kung sino magantabay. Bareta alas 7, susunod na. Henry N., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama,